Ḥtarimt tsurmit. Ay aknzzur a bu lbnin, ur ilin unna ittal. Ay ur kun yan ay akd yun, ur cica ur ca xfca. Lamr n ca da t-ijebber, al tirraz g sin lḥruf, kun fayakun akd yun, ur t-icarik Ṛebbi, kun fayakun akd yun, ur t-icarik Ṛebbi. Kun fayakun akd yun, ur t-icarik Ṛebbi. Ay aknzzur ay afrḍin, ur ilin unna ittal. Ur kun yan ay akd yun, ur cica ur ca xfca. Lamr n ca da t-ijebber, al tirraz g sin lḥruf. Kun fayakun akd yun, ur t-icarik Ṛebbi. Kun fayakun akd yun, ur t-icarik Ṛebbi. Kun fayakun akd yun, ur t-icarik Ṛebbi. Ɣer ca tini-d lfhma-s, ur tessin limḥrac. Wa lmecti ma d agzur, ur tessin ma gellan. La smutuyin d azedduɣ, ad serḥagen tiɣerman, amẓer yittenna yehwan, ansa i winna yecwan, amẓer yittenna yehwan, ansa i winna yecwan. Amẓer yittenna yehwan, ansa i winna yecwan. Ya tmuti xal tuɣrdat, ad semlala xal ɣmis. Ur nẓri ma yubddux, ur nẓri ma s-nkemmel. Akd awal mci ɛedda, la ytemsusa li tmɣur, mur nufi ma yiynan, aqmu yufa xisti. Mur nufi ma yiynan, aqmu yufa xisti. Mur nufi ma yiynan, aqmu yufa xisti. Wit ya ddunit i lyinan, ur nẓri ma s-ixṣan. Wal cemma tegguni-yan, am nekk ur ssineɣ ca. Acḥal am i tesseɣba, aḥfur ak ur iɛewwil, ad hezza ddix imzdar, ad tendrar ɣer afella. Ad hezza ddix imzdar, ad tendrar ɣer afella. Ad hezza ddix imzdar, ad tendrar ɣer afella. Waḍ ɣilla ntemyzu, ar nettamen tiḥellal. Waḍ ɣilla ntemyzu, ar nettamen tiḥellal. Ɣas wenna tid isebdan, icɛel ti wenna yeḍnin. Akd lbaṭel da yeddur, ad iṣun čaxca, ɣas Ṛebbi ak-ineǧǧa, zik sayun nna yeṣfa, ɣas Ṛebbi ak-ineǧǧa, zik sayun nna yeṣfan. Ɣas Ṛebbi ak-ineǧǧa, zik sayun nna yeṣfan. Amsawaḍ idda idrus, ur cerḍix ur iterḍid. Kun d ṛṛay-ns akd yun, itweqqer unna yeḍnin. Ca yeṭṣa ca la teggan, imeṭṭawen tanila, ca bnan axxam i lɛezza, ičča ɣur-s tameɣra, ca bnan axxam i lɛezza, ičča ɣur-s tameɣra. Ca bnan axxam i lɛezza, ičča ɣur-s tameɣra. Wi tri kuruna merdas n tɛeqqal i ma gekkan. Yixla ma s-lla tejjix, isn-nna yeɛfa Ṛebbi. Acelɣla yewwet-asen d iḍ, netta la x-ikemmel, idda waṭṭirru n zzit, inɣa tama n uɛelluc, idda waṭṭirru n zzit, inɣa tama n uɛelluc. Idda waṭṭirru n zzit, inɣa tama n uɛelluc. Wi jafaf ikka x-diyut n tnila ya muxewwan. Acelɣla ikka x-diyut, ur nufi ma mi-tennix. La sɣuyyux dda zrin, ax winna mi cix ṣṣut, yan taḍuṭ xf imejjan, ur semmiɛen ma gellan, yan taḍuṭ xf imejjan, ur semmiɛen ma gellan. Yan taḍuṭ xf imejjan, ur semmiɛen ma gellan. Wa lḥerb inna ca ziɣ ax d-yuǧǧan, lɣla x-isrwat. Ac yettufan ssebba, ɣur-s allaɣ tmecfan. Ur da ttinin ɛenda, war ca ma s-ittawi ca, war meskin am izran, la tsemraran iɛeṭṭar, war meskin am izran, la tsemraran iɛeṭṭar. War meskin am izran, la tsemraran iɛeṭṭar. Yac lexzin nneɣ tiyam, iwḍen s abus isemṣar. Yac la samir izenza, tunna mi tettunjfa. Tekksem ɣif-nneɣ isyilaf, iqḍa wawal iḥellal, afsar anemsal d win ax-yuǧan ɣer asemmiḍ. Afsar anemsal d win ax-yuǧan ɣer asemmiḍ. Afsar anemsal d win ax-yuǧan ɣer asemmiḍ. Akked lmuxeṭṭaṭ tiyam, isem-nnes ara ax-issefraḥ. D ayt ɣjuda imendi, maci s aɣu-nna iḥfan. Mur tesburzem lfhm ay ayt ṛṛay-nna ixwan, ur d-ttawim irden ar ntxelleṣ i Rusya, ur d-ttawim irden ar ntxelleṣ i Rusya. Ur d-ttawim irden ar ntxelleṣ i Rusya. Amci ad aɣ-iǧrun, amci as ɣ ra neqqim. Wa lḥukuma-nna ibdan, a tlammat-nna ikkan. Milmi aɣ nmɛdal, ad nsemsasa afrux, azn ad aɣ-ččaw tbir, umlil a Ṛebbi nɣrac, azn ad aɣ-ččaw tbir, umlil a Ṛebbi nɣrac. Azn ad aɣ-ččaw tbir, umlil a Ṛebbi nɣrac. الله يخلف، الله يخلف عليكم.